Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Salli wa sallim ya hayyu ya qayyum ala sirrikal maktum wa khazainil asrari wal ulum, sayyidina wa maulana Muhammadinil ma'sum wa ala alihi wa sahbihi madaratin nujum. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli athwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Qala syaikhuna sahibul fadilah al-alimul allamah Syekh Muhammad Bakhit bin Ahmad Mughni, bermula syarat sah taubat mengenai apa yang berhubungan dengan masa lalu, maka dia kembalikan pikirnya kepada hari pertama dia baligh, dan dia periksa dari apa yang telah terjadi dari tahun ke tahun, bulan ke bulan, hari ke hari, napas ke napas, dan dia lihat bagaimana ibadahnya. Apa yang tersalah dari ibadahnya dan apa maksiat yang pernah dia lakukan. Kalau dia telah meninggalkan salat atau melakukannya dengan cara yang tidak benar, maka wajiblah dia mengqadha sembahyang itu sampai selesai. Adapun puasa, kalau dia pernah meninggalkan puasa, maka hendaklah dia qadha puasanya. Adapun zakat, kalau dia pernah tidak berzakat atau zakatnya menyalahi aturan yang benar, maka segera dia ganti zakatnya itu. Adapun haji, maka kalau dia pernah mampu berhaji, kemudian tidak berangkat, lalu dia jatuh bangkrut, maka dia wajib mengqadhanya dengan cara mencari yang halal. Kalau tidak mampu berusaha, maka dia wajib meminta-minta kepada manusia agar memberinya zakat atau sedekah sekadar mampu ungkus naik haji. Karena kalau dia mati sebelum haji, maka dia mati dalam keadaan durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man mata wa lam yahujja falyamut in sya'a yahudiyan wa in sya'a nasraniyan." Artinya, barang siapa mati dan belum berhaji padahal mampu, niscaya dia mati kalau dia kehendaki dalam keadaan Yahudi atau Nasrani. Jadi hati-hatilah kalau urang tu mampu bahaji tapi kada naik haji, itu matinya mati su'ul khatimah. Bila kadada di hati, kada handak menunaikan haji, di hati ni kadada niat menunaikan ibadah haji, padahal mampu, itu matinya dicabut iman. Ini Nabi mengatakan ini, "Falyamut in sya'a yahudiyan wa in sya'a nasraniyan." Urang nang mampu bahaji, kada handak bahaji, mati. Jar Nabi, inya handak mati Yahudi kah, handak mati Kristen kah, sarah inya haja. Ini sudah isyarat dari Nabi, matinya dicabut iman. Perkara nang agama nang apa kah inya, sama haja pada mati kafir artinya. Nah, mampu haji itu kaya apa? Nah, ini kita handak jadi urang baik kalo. Kita handak mati baiman, kita handak mati mengucap la ilaha illallah, kita handak mati husnul khatimah. Nang banyak urang kada mengerti masalah mampu haji itu, dan memang banyak talanggar urang. Ulama fikih mengatakan, ini ulama-ulama fikih nih, termasuk mampu haji, ini ulun sampaiakan, tasarah pian haja memahami, punya nih pahami bujur-bujur nah. Termasuk mampu haji apabila kita baisi rumah dan nilai rumah itu apabila dijual kita kawa satur haji. Mampu haji nitu ngarannya. Amun toko lain karena usaha. Apalagi kalau bisi tanah banyak, kabun gatah di sini, kabun pulau gatah di sana. Apalagi beisi motor, apalagi beisi kendaraan. Jadi mampu haji itu kayak itu. Di sini bila sudah kita punya kemampuan bahaji, punya kemampuan untuk haji, kita setor. Perkara tulak, pabilakah tulaknya, itu tasarah Allah. Nang penting kita sudah ada niat menunaikan kewajiban kita terhadap Allah. Kalau kita punya orang tua, kita baisi kuitan, meninggal, meninggal, lalu harta warisan sidin nitu dihitung, kawa sidin satur haji, kawa sidin menunaikan haji, tapi sidin belum bahaji. Sebelum dibagi warisan sidin, tolong bayari hutang sidin lawan Allah, hajiakan sidin. Sidin tahutang lawan Allah. Tahutang lawan Allah. Kalau urang bahari malahan manulakan tuan guru mulai kampung nah ka sana, berapa biaya? Wahini ada badal haji sudah, tamurah. Wahini ada badal haji. Kasihan nang dikubur, kasihan. Kasihan nang dikubur. Kita ni kadang-kadang mendahuluakan beulah rumah dahulu, menukar rumah. Padahal Allah kada menjamin duit sagan rumah nang itu dibulikakan. Allah kada menjamin. Tapi bila urang tuh mautamakan satur haji, naik haji, duitnya tabulik capat. Berlipat ganda kaina Allah bulikakan. Ni kana arisan, kana bejual tanah, nukar mutur. Nah, haji maka balum, umrah maka balum. Pikiran nukar mutur, beulah rumah, maharati rumah, mahanyari rumah. Ancamannya, ni ulun sampaiakan, "Ballighu anni walau ayah," sampaiakan daripada aku, jar Nabi, sekalipun seayat. "Qulil haqqa walau kana murra," katakan yang benar sekalipun pahit didangar. Kita banyak talanggar masalah nang ini. Kita banyak talanggar. Warisan kuitan dibagi barataan. Sementara hutang kuitan lawan Allah balum. Padahal nang utama nitu dahulu. Sisihakan sagan mahajiakan kuitan. Kasihan sidin. Sisanya hanyar kita bagi. Hutang sidin lawan Allah, hutang sidin lawan makhluk, ada tasisa daripada bayar hutang nitu nah. Bagi ha secara hukum, handak nang secara faraid atau secara suluh nang bagi rata. Misalnya, jangan kada dibirisakan. Bahkan di kitab ini, kalau urang tu asa sugih, lalu bangkrut, berarti waktu inya sugih, wajib kalu bahaji. Bangkrut sidin nang ini, maka wajib haji. Nah, di kitab ini bacaannya wajib meminta-minta kepada manusia, wajib, jar guru. Bila pian handak menyalahkan, salahkan guru di Gampa tuh. Ini kitab karangan sidin ini, ulun baca nih. Wajib meminta-minta kepada manusia agar memberinya zakat. Datangi urang nang handak bezakat, minta duit, nah aku handak bahaji. Hakun urang memberi. Ini kitab guru nih. Dan memang kaya itu. Wajib meminta-minta, jar sidin, kepada manusia agar memberinya zakat atau sedekah sekadar mampu ungkus naik haji. Jelas banar bacaannya nah. Nah. Kada maada-ada kada ulun nih. Jadi urang baisi rumah, dihitung nilai rumah 100 juta, berarti wajib, berarti kawa kalo naik haji tuh. Kawa naik haji. Ni ulun lihat banyak nang baisi gatah di sana, di sini, di situ, baisi kabun gatah. Haji balum. Umrah kada suah. Nya haji saumur hidup sakali, umrah wajib saumur hidup sakali. Oh, lawas banar mahadang jar. Kita satur dahulu pabila sampai, tasarah Allah Ta'ala, nang panting kita niat. Ini kewajiban kita nah. Kewajiban kita. Ada di Barabai itu, ulun kenal banar sidin tu. Ngaran sidin Haji Mas'ud. Sidin tu bajualan, baisi rumah di pinggir jalan raya. Di pinggir jalan raya. Jadi di muka rumah tu sidin babingkilan. Lalu mendangar guru menjelasakan nang kaya masalah rumah nih wajib dijual bila kita belum haji. Sampai kaya itu bila kadada jalan tuh, bila kadada jalan jual rumah. Bila kadada jalan jual rumah. Tapi bila ada haja jalannya, kada papa. Nang panting masalahnya bukan masalah menjual rumah ini kada. Ini mencari jalan sakira kita nih kawa tulak haji. Karena kita baulah rumah habis 200-300 juta, rumah tu nilainya nih. Baulah rumah habis 200-300 jutanya, haji balum, ada tasangkut hutang lawan Allah. Ada tasangkut hutang lawan Allah. Ini ulun sampaiakan kalo sudah nah. Urang tu baisi rumah nilainya 100-200 juta, berarti ada tahutang lawan Allah. Pian pikirakan. Gitu. Jadi, mar tahu sini hukumnya sidin, sidin jual rumah sidin tu. Sidin jual rumah ngaran pinggir jalan, larang ai. Jadi nukar tanah di balakang gang, parak hutan. Jadi nukar tanah di situ, sidin batajak rumah nang tahalus. Jadi duit hasil penjualan rumah pinggir jalan tuh kawa satur haji dua laki bini, kawa nukar tanah di belakang, kawa batajak rumah walaupun halus, kada saganal nang dijual nih. Kaya apa usaha sidin tu? Usaha sidin, urang banyak maniwas sidin, artinya hakunnya rumah di pinggir jalan dijual, hakun nukar di, masuk ka gang rumah sidin tu pulang, tanahnya pinggir hutan ha pulang. Belakang rumah sidin tu hutan ai lagi. Kada tahu, kada peduli sidin pamandiran urang ni. Kada peduli napa pandir urang nitu, ditiwas urang, disalahakan urang. Imbah datang haji, kaya apa usaha sidin nitu? Mati kah? Kada maju kah? Malahan maju pada sebelumnya. Artinya, jar sidin, paribasanya bibian nang subuh haja, saurang masih di atas sajadah bawirid, baamal nih, sudah ada urang mahadangi, minta baikiakan kendaraan. Maju pada sebelumnya. Nang ngaran berkah manuruti napa ujar Allah. Berkah manuruti napa ujar Rasulullah. Ini bila masalah haji, umrah, pasti Allah gantii duitnya tuh. Pasti Allah gantii duitnya. Tapi bila baulah rumah, Allah kada menjamin untuk mengembalikan duitnya nitu. Jadi artinya bausaha baasa ai tu, mangumpulakan duit baasa ai tu sagan bahaji satur tu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Haji ini termasuk rukun Islam yang kelima dan wajib bagi urang nang mampu. Bagi kita nang balum bahaji atau nang kada mampu, kaya apa? Pasang niat, pasang bujur-bujur niat bahwa seandainya aku diberi Allah kemampuan untuk bahaji, aku akan tulak haji. Maka dengan adanya niat itu, Allah akan memberikan kepada kita pahala haji. Allah akan memberikan kepada kita pahala seakan-akan kita sudah melaksanakan haji. Seandainya kita habis umur dan kita memang belum sempat naik haji, maka di sisi Allah kita sudah ditulis sebagai orang yang sudah berhaji. Nah, inilah anugerah Allah kepada umat Rasulullah. Anugerah Allah kepada kita umat Rasulullah ni macam-macam. Yang menunjukakan bahwa kita ni dasar bujur umat nang paling disayang Allah. Kita umat Rasulullah adalah umat nang paling dicintai Allah. Kita umat Rasulullah adalah umat yang paling diperhatikan oleh Allah dan paling banyak mendapatkan anugerah dari Allah. Apa anugerah-anugerah yang Allah berikan kepada kita umat Rasulullah? Sakira kita bersyukur kita ni jadi umat Rasulullah. Sakira kita bersyukur kita nang ini dipilih Allah menjadi bagian daripada umat Rasulullah. Karena dengan bersyukur, nikmat ini akan bertambah. Nikmat ini akan kada hilang dari diri kita. Syukur adalah pengikat nikmat. Syukur adalah pengikat nikmat yang ada. Syukur adalah penarik nikmat sehingga nikmat nang ada menjadi bertambah. Jadi, apa anugerah Allah kepada kita umat Rasulullah? Nah, di antara anugerah Allah kepada kita umat Rasulullah adalah, pertama, di antara sekian banyak anugerah Allah kepada kita umat Rasulullah adalah barakatun niyah, keberkahan niat. Hanya dengan semata-mata niat, kita mendapatkan perkara-perkara yang mungkin tidak bisa kita capai dengan amal perbuatan kita. Contoh, urang nang kada baduit, kada baharta, tapi dengan dia punya niat handak tulak haji, kalau bujur-bujur aku baduit, kalau bujur-bujur aku baharta, kalau aku dapat rezeki, aku tulak haji. Allah tahu kebenaran niatnya. Allah tahu kesungguhan niatnya. Maka Allah akan memberikan dia pahala haji tanpa perlu tulak haji. Tapi kesungguhan niat ni mesti dibujurakan dan Allah tahu itu. Kalau seandainya Allah berikan dia duit, Allah berikan dia kekayaan, tanah kah kana pembebasan, atau tasipak intan kah? Wajib tu bahaji. Wajib. Nah, ini satu kekuatan niat nih. Rasulullah mengatakan, ini berkah niat. Ujar Nabi, niyatul mu'min ablaghu min amalih. Niat urang baiman lebih menyampaikan daripada amalnya. Niat urang beriman lebih menyampaikan daripada amal. Amal kita kada kawa menyampaikan kita kepada martabat itu, tapi niat kita bisa. Contoh, kita sering mendengar tentang hadis Nabi yang mengatakan bahwa sembahyang di Masjidil Haram lebih afdal, lebih besar pahalanya daripada 100.000 kali sembahyang di tempat lain. Dan memang itu riwayatnya. Artinya kita 100.000 kali sembahyang di sini, nah, urang di Makkah sakali haja sembahyang, kalah kita nang 100.000 kali sembahyang nih. Maka nikmat surga itu banyak sedikitnya tergantung pahala daripada ibadah kita. Kalau masuk surga itu dengan rahmat, dengan kasih sayang Tuhan. Tapi kalau fasilitas surga, fasilitas surga itu istana, bidadari, apalagi pelayan-pelayan, perhiasan, pakaian bagi para bini-bini kan. Bini-bini ini pakaian, perhiasan kan. Kalau lalakian bebinian. Nah, banyaknya perhiasan, banyaknya bini, banyaknya pembantu, banyaknya pakaian, itu tergantung banyaknya pahala. Tergantung banyaknya pahala. Amun baukur nang kaya tadi, urang Makkah satu kali sembahyang, 100.000 kali kita sembahyang di tempat sini, maka kita ni jelas kalah lawan urang-urang Makkah. Kita kalah dengan urang-urang Makkah. Di mana keadilan Allah amun kaya itu bagi hati kita nang masih kada mengerti nih? Nah, Rasulullah mengatakan, jalannya sakira kita kawa maimbangi urang-urang Makkah tuh. Ujar Nabi, niyatul mu'min ablaghu min amalih. Niat urang baiman lebih menyampaikan daripada amalnya. Kita sekadar baniat haja gin. Sekadar baniat. Seandainya aku bagana di Makkah, aku sembahyang ka Masjid Haram. Seandainya aku mampu ka Makkah setiap waktu, aku sembahyang di Masjid Haram. Seandainya aku mampu nih, kaya urang-urang wali, salangkah sampai ka Makkah, kaya Wali Katum, kaya Datu Sanggul kan, salangkah sampai ka Makkah urang. Seandainya aku nih diberi Allah kemampuan, setiap waktu aku handak sembahyang di Masjid Haram. Bujur-bujur pasang niat nang itu. Nah, kebenaran niat itu dibuktikan dengan kita sungguh dalam melaksanakan sembahyang berjamaah. Kan kita niat, seandainya aku mampu sembahyang di Masjid Haram, maka aku sembahyang di Masjid Haram. Tapi kita kada mampu, bujurakan niat sembahyang berjamaah aja tadi. Tulak ka langgar nang di higa rumah, tulak ka masjid nang di higa rumah. Maka nilainya sama dengan kita sembahyang di Masjid Haram. Dengan kekuatan niat. Tapi bujurakan niat tadi. Aku caka mampu, nah aku sembahyang berjamaah di Masjid Haram. Tapi nang ngaran kita kada mampu, bagana di kampung, bagana di Paringin sini, masjid nang parak ai didatangi, langgar nang parak didatangi. Maka dengan kekuatan niat, sembahyang di langgar nang di higa rumah, sembahyang di masjid nang di kampung, pahalanya dapat seperti kita sembahyang di Masjid Haram. Dengan kekuatan niat. Sekali lagi, dengan kekuatan niat, bukan menyamaakan masjid kita dengan Masjid Haram. Abut kena urang. Guru di Bungin jar menyamaakan Masjid Bungin lawan Masjid Haram jar. Ajaran sasat ngitu jar. Nah, salah paham. Jadi itu kekuatan niat nang kaya itu. Bebinian afdalnya kan sembahyang di rumah. Apalagi nang menimbulkan fitnah nih. Nang bebinian nang artinya nang anum-anum, afdalnya di rumah sembahyang. Afdalnya. Lah, lalu inya berniat, seandainya syariat mengizinkan aku untuk sembahyang di masjid, seandainya aku nih, artinya nih, kawa sembahyang di Masjid Haram, kan urang umrah haji kan ke masjid ai kalo lah. Dan seandainya aku mampu sembahyang di Masjid Haram, aku sembahyang di Masjid Haram. Tapi nang ngaran syariat manyuruh aku sembahyang di rumah haja, nya bebinian tu disuruh sembahyang di rumah haja kecuali waktu umrah, waktu bahaji kan bila di Makkah disuruh ke Masjid Haram, bila di Madinah disuruh ke Masjid Nabawi. Amun di luar pada nang itu, dianjurkan bini-bini, terutama bini-bini nang bisa membawa fitnah kepada laki-laki, di rumah haja. Niat sembahyang di rumah, kaya itu pasangnya niat. Sembahyang di rumah bini-binian ai nah, bebinian ai, sama dengan sembahyang di Masjid Haram. Niat tu kaya apa? Hadirakan, dihadirakan, ditimbulakan, dihadirakan di hati. Nah, seandainya aku nih di Makkah, aku sembahyang di Masjid Haram. Tapi karena syariat Nabi menyuruh aku sembahyang di rumah, sembahyang di rumah. Tapi sesuaiakan lawan syariat nang kaya apa? Urang-urang nang di Masjid Haram napa sembahyang di awal waktu, ya kalo nang ngaran berjemaah tu. Nah, jadi sembahyang tu di awal waktu, di dalam waktu, jangan dilalambatakan. Jangan dilalambatakan. Nah, itu yang pertama, anugerah Tuhan masalah niat. Jadi banyaki baniat saja, banyaki baniat. Ini bahkan sering ulun sampaikan satu hadis nang ujar Nabi, "Man asbaha yanwi nusratal mazlum wa qadha hajatil muslim, kanat lahu ka ajri hajjatin mabrurah." Siapa berpagi-pagi berniat menolong orang yang terzalimi, berpagi-pagi menunaikan hajat saudaranya yang Islam, kanat lahu ka ajri hajjatin mabrurah, adalah bagi dia pahala seperti haji mabrur. Bangun guring, pasang niat sudah. Aku hari ini bila ada urang nang minta bantuan di aku, kubantu. Hari ini bila ada urang nang bahajat lawan di aku, kutunaiakan semampu aku. Tuh di hati haja baniat tuh. Detik nitu jua, waktu nitu jua, Allah suruh malaikat mencatat pahala haji mabrur lawan kita. Ini hadis. Dan kekuatan niat, sekadar baniat menunaikan hajat orang muslim, dapat pahala haji mabrur. Tapi bujurkan niat, benarkan niat. Dengan apa? Allah kaina mauji, kaina ada tuh. Ada orang datang lawan kita minta bantuan. Tu nang mendatangkan Allah Ta'ala, kita kadada bepada-pada, cuma sekadar di hati baniat. Allah datangakan. Udah orang minta bantuan kita, ada orang minta tolong lawan kita. Bujur kada niat kita nang pagi-pagi tadi? Bila bujur, maka kita dapat pahala haji mabrur tadi. Nah, yang kedua, barakatul jamaah, keberkahan berjamaah. Ini pun anugerah Allah kepada umat Rasulullah. Berjamaah nang ini berkahnya luar biasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima orang nang berjamaah tanpa memandang aib dan kekurangannya. Tanpa memandang aib dan kekurangan. Ketika kita berkumpul di satu majelis, ketika kita berkumpul di satu majelis, sama-sama kita berzikir, sama-sama kita mengingat Allah, maka malaikat-malaikat yang bertugas mencari di mana majlis-majlis zikir diadaakan. Karena memang Allah punya malaikat sayyahin, malaikat nang pengembara di atas bumi, malaikat nang berjalan di permukaan bumi, di mana malaikat-malaikat itu yatlubuna hilaqadz dzikir, mereka mencari-cari majelis-majelis zikir. Maka ketika mereka bertemu dengan majelis-majelis zikir, mereka berkumpul di majelis itu. Yahuffunahum, mereka kelilingi majelis zikir itu. Kemudian sesudah zikir ini selesai, sesudah majelis ini bubar, malaikat-malaikat itu kembali naik ke atas. Dan mereka melaporkan kepada Allah. Allah bertanya, bukan karena Allah kada tahu, tapi handak menampakkan kemuliaan orang-orang berzikir. Ujar Allah Ta'ala, "Dari mana kalian, wahai malaikatku?" Allah bertanya bukan kada tahu, tapi handak menampakkan kemuliaan orang-orang yang berkumpul untuk berzikir. Lalu ujar malaikat, "Kami datang daripada perkumpulan zikir." Lalu ujar Allah Ta'ala, "Apa yang mereka kehendaki, wahai malaikatku?" Ujar malaikat, "Mereka menghendaki surga, wahai Allah." Ujar Tuhan, "Apakah mereka melihat akan surgaku?" Ujar malaikat, "Kada, wahai Allah." Ujar Tuhan, "Bagaimana kalau seandainya mereka melihat surgaku? Tentu mereka lebih semangat, lebih giat dalam beribadah, dalam berzikir." Kita ni kada melihat kalo surga lagi, kada melihat kalo surga. Tapi kita semangat, hakun duit keluar untuk bayar motor, hakun bepanas-panas, nah kada kekipasan kasihan jua. Nah, mudahan nang bepanas-panas nang itu di akhirat kada lagi dapat panasnya api neraka. Nang dingin dapat kipas angin ni pang, mudahan jua dapat dinginnya hawa surga kaina jua. Artinya mudah-mudahan kita berataan nang ini nah selamat daripada api neraka, masuk ke dalam surga Allah berataan. Nih kai malaikat nih ditakuni Tuhan, handak napa? Handak surga. Ujar Tuhan, nang mereka takutani napa? Neraka. Malihat garang lawan neraka? Kada. Apalagi amun malihat, jar Tuhan, pasti lebih takutan dari neraka. Lalu ujar Tuhan, nah ini. Ini ujar Tuhan nah. Saksikan wahai malaikat bahwa aku akan memberi apa yang mereka kehendaki. Aku akan memberi apa yang mereka harapkan. Aku akan memberi apa yang mereka pinta. Kita pinta surga lawan Allah. Dan aku akan melindungi dari apa yang mereka takuti, yaitu neraka. Lalu malaikat nih, nang ngarannya hadir pang tadi, hadir nih. Jar malaikat, wahai Allah, berataan kah dapat surga? Berataan kah dapat neraka? Iih, jar Tuhan, ini bahasa kita nih. Malaikat ni mun sedikit protes. Berataan. Mun berataan Tuhan ai, nang hadir tu kada berataan handak berzikir. Ada nang guring wara. Ada nang guring. Ada nang berabah. Kada berataan berzikir. Ada handak beramian haja. Ada handak belanja haja. Nah, malaikat protes. Jar Allah Ta'ala, wahai malaikatku, humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Orang-orang nang berzikir, orang-orang nang berkumpul untuk berzikir, itu adalah satu kaum yang tidak akan celaka orang-orang yang dekat dengan mereka. Mereka adalah kaum, mereka orang-orang yang berkumpul untuk berzikir adalah kaum la yasyqa bihim jalisuhum, kada akan celaka dengan sebab mereka, jalisuhum, orang-orang yang duduk satu majlis dengan mereka. Artinya di antara sekian ribu nang hadir ni kada berataan pang nang ikhlas. Kada berataan nang ikhlas. Tapi kita yakin bahwa di antara orang nang hadir ni ada yang ikhlas kepada Allah. Ada yang ikhlas karena Allah. Maka kita nang kada ikhlas, kita nang kada ikhlas nih akan dapat keberkahan daripada orang-orang nang ikhlas itu. Kita kada ikhlas, kita akan dapat berkah daripada orang-orang nang ikhlas. Nah, ini berkah bajamaah, berkah bakumpul bajamaah. Satu, kekuatan jamaah nih. Nang kedua, kekuatan jamaah nih apa? Pahala-pahala nang kita kerjakan, pahala-pahala ibadah nang dikerjakan dengan berjamaah itu dilipatgandakan oleh Allah. Dilipatgandakan oleh Allah. Bahari itu bulan puasa, bahari waktu guru belum membuka majelis di Gampa tuh, bulan puasa tangah malam habis tahajud, guru memimpin tuh bahari tuh. Lalu kami ini disuruh sidin membaca Quran sahajuz saurang, bejemaah tuh lawan sidin tuh nah, baca Quran urang berapa puluh tuh. Lalu ujar sidin bahwa dengan kita bejemaah nih jar sidin, pahala dari kita berlipat ganda sebilangan urang nang hadir. Sebilangan urang nang hadir di jemaah nitu. Sidin berdalil, al-mustami' syarikul qail. Urang nang mandangari itu jar sidin bersyarikat dengan urang nang membaca. Urang nang mandangari itu bersekutu pahalanya dengan nang membaca. Kita bejemaah nah, hari ini kita bejemaah berzikir, bersalawat. Zikir kita kurang lebih 500 kali. Hitungan tasbih ulun 500 kali labih sedikit. Tahu hitungan tasbih pian bisa labih sako, bisa 1000 sako. Amun serba malingkau nitu. Nah, jadi 500 kali tasbih kita. Ya kalo, kali urang rata-rata 3000 lah. 3000, kita ini hampir 3000 sudah tuh, kada dihitung lawan santri putra, santri putri. Ya, anggap 3000-an sudah. Berarti 500 kali 3, berarti 1.500.000. 1.500.000. Maka itulah yang kita dapatkan daripada zikir kita. Setiap orang dapat pahala daripada berzikir hari ini, nah, seakan-akan dia berzikir kepada Allah 1.500.000 kali. Inilah keberkahan jamaah. Ini kita sekira ulun kupas ini, sekira jangan kuler nih, kita berapa minggu lagi libur sudah nah, bulan puasa. Dan kesempatan kita habis bulan puasa kita beumur jua kah kita kada tahu. Mudahan panjang umur barataan. 1.500.000 kali. Setiap orang nang umpat berzikir hari ini nah, dapat pahala seakan-akan dia berzikir 1.500.000 kali. Sangguplah kita menggawi saurangan? Sangguplah kita menggawi saurangan 1.500.000 kali? Kada sanggup. Nah, karena itu, karena begitu besarnya pahala nang kita dapat daripada zikir berjamaah nini nah. Ya ulun membaca doa arwah tuh habis zikir, habis salawat, hadirakan arwah-arwah kuitan pian, hadirakan arwah-arwah keluarga pian, hadirakan arwah-arwah pasangan hidup pian, hadirakan arwah urang nang pian sayangi. Lalu kirimi pahala dari bacaan kita untuk mereka. Kirimi, kirim hadiahakan pahala kita bakumpul ini nah sagan mereka. Dan itu kada mengurangi dari pahala yang kita dapat. Inilah anugerah Allah, inilah maha pemurahnya Allah nih. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Ya Rabbana ya Karim, wahai Tuhan kami yang maha pemurah. Daripada begitu pemurahnya Allah, kita beramal. Pahala amal kita hadiahkan kepada kuitan kita, kepada keluarga kita, maka mereka dapat dari pahala amal yang kita hadiahkan itu. Tanpa mengurangi daripada pahala yang kita dapatkan. Ulun baamal, dapat pahala sajuta, misalnya diduitakan. Lalu nang pahala sajuta tadi ulun hadiahkan lawan abah ulun, ulun hadiahkan lawan kuitan ulun. Dapat mereka pahala nitu. Nah, ampun ulun tadi pang, kada bakurang sedikit jua pun. An, babida lawan kita makhluk nih. Ulun baisi duit sajuta, ulun beriakan lawan pian, bakurang. Ya kada? Hah? Bakurang tuh, amun Allah Ta'ala kada kaya itu. Jadi jangan kulir kita mahadiakan pahala bacaan tuh sagan keluarga. Mau nang kaya itu aja habis pahalaku. Nah, kada tahu di Allah Ta'ala nih tuh orang. Inilah kekuatan jamaah. Ini kekuatan berjamaah ini. 1.500.000 tahlil kita dapat pahala masing-masing. Kita dapat pahala. Kita hadiahkan sagan abah, sagan keluarga, sagan orang yang kita sayangi, kita cintai. Nang kaya itu. Bila kita cinta di akhir zaman ini, doa aja lagi. Bukan dengan menggenang, menangisi, luput nih tuh. Kegenangan lawan keluarga nang sudah meninggal nih, menangis, luput. Amun cagaran kada ridha lawan takdir, berbahaya iman nih tuh. Berbahaya iman amun cagaran kada ridha lawan takdir. Amun ridha haja tanda kagenangan, kada apa-apa pang menangis tu. Menangis cuma sia-sia jua. Kadada manfaatnya menangis karena kagenangan itu. Lain kagenangan lawan dosa di tengah malam, menangis kagenangan dosa itu ganal pahalanya. Amun menangis karena kagenangan nang sudah mati, salah banar nitu. Mun menggenang wara, caka hadiahi bacaan, tulak ke majelis, hadiahkan pahala bacaan. Apalagi maulah status. Napa status misalnya? Kada bisa jua nah. Maulah status tanda menggenang, kegenangan. Amun dari hati nang kada ridha lawan takdir, Allah Ta'ala sarik nitu. Al-jaza tamamul bala, nyatakan. Al-jaza tamamul bala. Keluh kesah itu kesempurnaan bala. Kita ni sudah dapat bala karena kehilangan orang yang kita cinta. Lalu kita bakaluh kasah, kaluh kasahnya di Facebook, kaluh kasahnya di WA, kaluh kasahnya di status macam-macam, bertambah bala. Bertambah Allah murka. Kadada gunanya nitu. Apalagi bakaluh kasah tentang kehidupan, hutang bebanyak, alahan pada kayap. Nah, jadi untungnya keberkahan berjamaah tadi. Jadi dua lah. Memang kalau dibahas banyak lagi anugerah Tuhan lawan kita umat Rasulullah nih. Cuma dua macam ini nah. Yang pertama kekuatan niat, nang kedua keberkahan berjamaah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sebelum majelis kita tutup pada hari ini, ulun umumkan bahwa karena nisfu Sya'ban itu malam Senin, maka majelis zikir pada minggu depan kita majukan ke malam Ahad. Jadi karena nisfu Sya'ban itu malam Senin, majlis zikir kita dimajukan ke malam Ahad. Karena amun majlis zikir siang kalapahan karena kita persiapan nisfu Sya'ban. Persiapan nisfu Sya'ban. Kemudian insya Allah pada malam Kamis ini majlis zikir akan maadaakan manakib Khadijah Al-Kubra, karena setiap tanggal 11 bulan Hijriah, kebetulan malam Kamis ini adalah hidup 11, maka kita akan mengadakan pembacaan manakib Sayyidah Khadijah Al-Kubra dan sekaligus kaina pengijazahan periwayatan hadis tentang sembahyang tasbih. Nah, jadi karena sembahyang tasbih itu biasanya kita gawi setiap malam nisfu. Padahal kada malam nisfu aja pang disuruh sembahyang tasbih itu. Sembahyang tasbih itu disuruh mun kawa saban hari, saban malam. Bila kada kawa jar Nabi saban malam, saminggu sakali. Bila kada kawa saminggu sakali, sabulan sakali. Bila kada kawa satahun sakali. Pinanya kita ni mamilih nang satahun sakali. Sembahyang tasbih tu sembahyang nang diberikan Nabi kepada paman sidin Abbas. Ujar Nabi, "Wahai paman, ulun cinta lawan pian. Karena ulun cinta, ulun beri pian amalan nah." Ya, sembahyang tasbih. Maka isyarat daripada situ, ujar ulama ahli isyarat, bahwa sembahyang tasbih itu adalah sembahyang nang hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dicintai oleh Rasulullah. Jadi sembahyang tasbih itu sembahyang nang hanya bisa dikerjakan oleh orang-orang yang dicintai Allah dan dicintai Rasulullah. Itu isyaratnya. Nah, lalu kenapa ulama bahari kita ni maanjurakan sembahyang tasbih itu digawi paling tidak malam nisfu Sa'ban? Nah, karena malam nisfu Sa'ban adalah malam awal, malam awal dari berjalannya takdir selama satahunan pulang. Jadi kita ni tutup buku akhir tahun. Jadi 14 Sa'ban tu kita tutup buku takdir nang selama satahunan nih. Nah, lalu malam nisfu Sa'ban itu dibuka pulang buku hanyar. Dibuka pulang buku hanyar. Nah, lalu kanapa kita manggawi sembahyang tasbih? Sakira awal buku nang hanyar nini nah dimulai dengan sesuatu nang dicintai Allah dan Rasulullah. Bila sudah awalnya kita ni dicintai Allah dan Rasulullah, mudahan nah sapanjang tahun kita ni menjadi orang yang selalu dicintai Allah dan Rasulullah. Tapi bila awalnya sudah kada memberi baik, begitu dibuka buku, orang nang hirang ha tuli nang macam-macam ini nih, orang kulir membuka beritaan tuh. Ini nang penting awalnya nitu nah. Jadi buku nang tadahulu ditutup, tutup, buka lembaran hanyar pulang. Nah, lembaran hanyar atau buku hanyar nitu awali dengan nang baik-baik, nang dicintai Allah dan dicintai oleh Rasulullah. Nah, jadi insya Allah kaina malam Kamis kita bacaakan sanad ijazah nang sampai kepada Rasulullah tentang sembahyang tasbih. Jadi apa nang kita gawi itu semuaannya itu tasambung lawan Nabi. Nah, jadi ini kada apa-apa panjang lebar kita ini parak ampihan jua sudah. Ya Allah, parak berapa kali ini istirahat kita. Nah, jadi ini nah orang beijazah nih, orang beijazah nih kayak ini. Ini Rasulullah di atas, sahabat, tabiin terus, nah sampai di bawah sini. Bila kita baingkut di sini, tuh ya beijazah ngarannya, baingkut. Nah, maka dengan kita baingkut di sini, kita bergerak sedikit gin, tagarak nang di atas jua, tagarak nang di atas, karena kita baingkut, baingkut, tagarak jua nang di atas. Maka amalan-amalan tuh bila beijazah, bila besanad, Kita amalakan, biar sedikit, biar kada banyak nang kaya para wali-wali nang baamal, tapi kita tasambung, tahubung lawan bubuhan sidin nitu. Amalan kita tu nah, nang sadikit nitu nah, akan menggerakkan berkah daripada nang di atas, turunan ka kita jua. Turunan ka kita jua. Karena itu guru-guru kita tu tasbih beijazah. Jadi buhannya tu baingkut tasbih aja bepahala. Tasbih aja ada sanadnya sampai ke Rasulullah. Jadi buhannya urang-urang beijazah tasbih tu, buat haja tasbih tu di kantong. Hamilus subhah yuktab minal musabbihin. Urang nang membawa tasbih dapat pahala seperti urang nang betasbih. Bakupiah ada ijazahnya. Rasulullah mangupiahi seorang wali. Kan bakupiah sampai guru kita nang mangupiahi kita. Takurihing ada ijazahnya. Han. Guru mangurihingi kita. Sidin diurihi guru sidin sampai Rasulullah mangurihingi. Jadi bila guru kita sakukurihing tu, urang maamalakan ijazah urang. Mun kita sakukurihing, tiang lisik dikurihingi jua. Nah, insya Allah malam Kamis kita akan membaca Manaqib Khadijah Al-Kubra sekaligus pengijazahan daripada periwayatan hadis sembahyang tasbih. Innamal ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu nang mu'tabar, ilmu nang kawa dipertanggungjawabakan di hadrat Tuhan, ilmu nang sanadnya tersambung sampai kepada Rasulullah. Pian mangaji hati-hati, mangaji. Bila pian kada tahu sidin tu murid siapa, murid siapa, murid siapa. Harus tahu sidin tu murid siapa, murid siapa, sampai kada ka Rasulullah, sampai kada ka Rasulullah. Musia sampai ka Fir'aun. Al-Fatihah.